Zora Grika Dini Hor Kaksa Simiji Tongsiwo Kana Pungai Kya Hankeno Edisini election Haike Ozarawo Bekatong Togya Kok Taisa Tani Sanani Hanai Mapaika Sinitipra Salukurokna Nadi Takuro Bukurok Kana Pungni Bishingo Jeprunung Nini Yasini Marino Renani Tango 앞으로 기사 완숙의 밥이 왜 그토케 디브라사 도파니 티낭 따먹너 아버노트의 기사 버카워 완숙이 나디 승 디브라사록 바이케 돌아워 글카 오버록너 기사 모이도 클라이 나디 담니 인게 아니 퍼스널리 디디 에디시 ni bisingo BJP party sorkaro phaya hangeno sao gobangma expert eba gobangma educated gobangma sinai nungnai borok rok phano norok sungui nadi bujiwi nadi wansugui nadi jodi no BJP edisiwo sorkar phaya hangke 5 বছরনি বিসিঙ্গনো নিনি তিপ্রাসানি এডিসি পুরা 50% সেগি নাজকনানি চান্স দङ সরকারও ফায়া তুতিছে এডিসিনি সরকারও আসুগিয়া তুতি ফানছে বরক এডিসিনি হানো সেগি নগর পঞ্চায়েত नै এডিসিনি আরি সেগি দङै মানকে বরক জেফুরু সরকারও আসুগানো আফুরু বরক Bahake seginya neng sawis manglak. Jekisa misa tiprasa area unnoto ungi tongoni. Oborok no borok bebak no general area wo telangi tangai eba nogor ponchet klai nai. Tabuk Bisram Gonjo nogor ponchet dengka azagenika area. Next time bo nini lepunga bujong nogor obahai sagaroko target khajak nai. Tai nini borok kathal rok simna area digiroko bo onek jaga bo target khajak nai nogor ponchet khlainani bagi oni bagi no jodi nung BJP no hamjagei budrkha mane no nini hano nung borokni thaniu no yaphari tongmani se tai BJP ADC sorkaro phaikya hingke tiprasa Christian rokni bagi belai no kirma sinsa kebengmung ungimano BJP সরকারও ফাইকা হিংকে ব এডিসি নসে সলাই খিবিনাই হিনিস এডিসি যতনি বাগৈন নিস আর ট্রাইবেল রকনি বাগৈ হইতে এডিসি টংলা যতনি বাগৈন এডিসি ওংনাই তে এডিসি নি বুমুং ন TATC হই সলাই খিবিনাই হিনিস ও পুসুক ওয়ান মা সিনসা এবা পুসুক সে কিরমা সিনসা নরক সাউদিমান তামকে ADC tabuk tipra sarokni bisingo ADC wo sorkar asugui tongmabai kisa misa borok je musung tui control khlaimaya ngui tong ba jefuru BJP party ADC o phayana ADC ni bisingo tipra sarokni bisingo bebak samong Wanzi rok ni musung tui siming se ngai. Edisi ni bagai jesa mung saklai ni bebak advice. Wanzi rok ni aroni hoite se control klai saknai. Wansung nadi. Nang bozagawo tangkalai no. Nini dopa ni tinang nini besabuti rok ni tinang phainyai boso serai khanai rok ni tinang bozagawo klai no nang saudi ma. Chini susu song agini siming saya khlai phaime bai sung se obahai tek to khlai tongo phiaba sung boda o manjakmani no pogui chini phainai generation rok no tebo hakor kuthugo komor tuike klangi thangnai wan sukjaknai kok nini ani yasi kongsani mari bai nini ha kamawi mano nini dopa komon nandi igi thangai mano
যদি नों BJP no logirewi putri tongkai obono sanani musungo moitu narakdi trik যদি BJP ADC hapango sorkaro asukangke trik ADC ni ha sekjagui nogor panchayat khlaisaknai tai ADC ni jaga jumi taibo patani mungui buini dofano pojonto bakjaknai tai o jagao buini bosongrok phaiyi jaga kobja khlaiyi dokhol khlainai moitu narakdi okokno asukno sanani musung